Connection. Cada lunes hasta viernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection.
Okay, butugang ka, pasensya na po. Pasensya na po. Medyo nahuri kita. Okay mo po tugang sa pakaran kan regular host na si Joey Habanalim. Kita po muna ang nagkakairibanan. June Badong Batan. Medyo difficile palan po mga tugang mag-commute. Garo kami kalisa. Dadalagan si Multicab garo. Kung lalapagon mo nga na magdalagan, kayang-kaya. Okay, kabalan ta sa technical. Duman po sa transmitter, yaon si Joanner de Villa. And yaon man ang Playboy. Dua po ini. Ayaw po si Jimmy Guanson. Digdi po, yaon man. Si Chacha. And kumusta na sa po sa mga rayaw po dyan sa merkado publiko? Digdi po sa anom na munisipyo kan 5th District, Province of Camarines Sur. And digdi po sa syudad din Iriga. Kumusta na sana po? Aldaw po kita ngunya nin Webes. Apit sa 26 po kan bulan na Mayo. Taon 2022. Ano man po sa dong pinagagigibo? Ano man po sa dong pagkakasaributan ko niya na aldaw? Ayaw po ang pag-imbitar kada programa. And kung nagantabay si karundang nga Joey, pwede pong mag-upload ka digdi sa sakuyang cellphone o yan sa kuyang cellphone 0917-77-96777. Igwa lang kitang pag-uulayan ta igwa kayang pinagapaabot sa kuya ning impormasyon. In connection po sa ibong programa, protocol po dahil ko po ining pwedeng tukaron taenot substitute lang kita asin ang sa imong programa pay broadcast at iba ada makaligis kita kaya kung yan ba si Karundang Joey may hapot ako sa imo antes sa palaugon ko ang impormasyon na ini. Ay, okay, Makda. Uy, kasubago, igwang si pinag-flash report ko subago. Aduwang single motor. Ang direksyon nila pasiring dyan sa syudad din Iriga. Digdisin na sa iriinutan lang na Kapwerte. Nagasidakbitan ay abaan. Ano daw ta igwa bang kita mga traffic sign sa tinampo abang hiwas kan tinampo nagababaranggaan nagsisidakbitan sa indawaan na kuyang kayan sa ang diferensya tibaan sa motor bako sa driver. Maray po nga ni mga tugang susog naman sa nagpaabot kaya kanako niya impormasyon
gabusin da igwaning magkakanagong mga dokumento. Igwang lisensya, igwabanin register and motor, kaya lang po mga tugang no available plate CLTO. May plate number duman sa resibo. Kaya lang ito bagang plate number duman sa likod ng parte ng motor, maayo po mga tugang. Kaya iyan man dapat tawaan man ng konsiderasyon an sa tuya mga motorista kay ni mga flying squad. Takon minsan natitikitan sa porminyo kan nakakulangan man kan ahensya kang LTO. Garayan so kuya nag-hit and run. Itong kuya nakahiling. Ano kaya boy si plate number kitong motor. Karo kaya natandaan ko igwaning 4. Ano pa ngayang sunod? Pigpresip-isip man kito nga nakahiling, si pulis mo na nag-imbestigar, medyo nalalangkagan na, naramdaman na kitong nakahiling. Ay ngaya sir, for registration na ya. Ay pambira. Kaya yan mga tugang saruman sa mga dapat tawag taning konsiderasyon and digdi man po mga tugang sa kuyan digdi sa digdi sa company ano man po sa indong kumpanya kan mga motor ano daw tabi ko kaagad man din doon ang resibo na temporary o kuya dai pa na i-release si plaka. Natanganing dayaman po mga tugang matawaning pinalidad ang nagbakal sa endonin motor. Takon minsan po mga tugang sa partikan mga motorista yan baya nagbakal ni motor medyo ngalo po sa manubila ginagamit tulos o ito pala igwa ning reglamento ang LTO na dai pwedeng gamiton ang motor na mayo pa ning plate number unless under processing and papel. Kaya yan po mga tugang dapat ba sa mga tindahan man tama-tama ning kuya sikira warning na piglalakaw na o kung dai ngo na ipag-release ang motor na mayo pa sa dokumento na nagpapatunay na konsiderado na silang magpadalagan dyan sa Maharlika Highway. Takon na titsimpuan po mga tugang kan flying squad kang LTO hirak man po mga tugang kan mga nagpagbakal na nga nimbaka nagpabakal na din damulag tanganing magkaigwasa na din motor embargohon man o i-impound pa duman digdi sa opisina ka ng LTO. O kaya yan pangapunan taman duman sa mga tindahan na although binayadan na ninda pero dahil hindi pa ka sibot dahil pa pwedeng gamiton ang motor hindi ang iba man po kaya mga tugang makukulit man binayadan ko na nga yan kukuanong ko na pero may warning dahil nga nito paggamiton mayo pa kita ning kuyan, mayo pa kita ning ORCR hali sa LTO. Lalo na po si mga installment, si mga hulug-hulugan. O itinatao ang ORCR, itong original, kung nabayadan na po nindo si kantidad kan motor. Pero igwaman yan, kuyan, igwaman yan ni photocopy. Iyan, understood man yan kan mga kuyan, ining mga flying squad na hulugan o installment. Kaya iyan po mga tugang pakiramdam taman sa nayan duman sa mga nagkakahilig nin motor.
Taabang sakit na bagangon yan, digdi sa upland. May mga ataman na baka na didipisilan naman maghanap ng pasabsaban. Takon si pasabsaban ninda, binakuda na kan sa mga may sadiri, may mga tinanom naman. Arog po sa ngunyan, nasa rainy season na kita. Ini na po ang panahon ng pagtanom ng mga arog po kan batag. Kayan po dahil natutunaw kan uran. Pagtanom ng nyug. Pagtanom ng mga ito bagang prutas, itong kahoy, mga fruit bearing. Yan na po ang panahon ni na pagtanom. Alagad po mga tugang iyan, ipinapangalan man iyan kan may sadiri. O kaya si may mga ataman na pigpapasabsab, nakakaisip pong ipagpabakal na lang ang sa inda mga ataman na hayop, arogan kanding, baka, damulag, ta ibabakalin motor, pandur-tudor. Oy, inanak ko at impormasyon dyan sa Banwaan kan Baaw. Susugpo duman sa mga nagadudur-tudur. Sabi, i-regulate na daa. I-regulate na daa ni Alcalde Jeff Beseño. Then po mga tugang saro man yan sa mga livelihood. Pag na-regulate na po mga tugang, mababawasan na si mga kulurom, si mga mayong lisensya. Tayan, dadara ko po yan, mas ganingon yan, pwede yan dakupon, tainot bawal. Mayo pasindaning special permit, hali po sa lokal na gobyerno, tanabaaw Camarines Sur. O magsain man na munisipyo, kung igwa po kaarap kaning hanap buhay, ining door to door, alagad po mga tugang, ang inaapod na door to door, iyo po ang kadakli, ini mga single motor. Na madali man ang gandaan pasayro, dahil na didipisilan, inot, pag mayo ka manindarang mga magagabat na bitbiton, ano man kasada sa motor, madali kang makaabot. Kung igwa ka ni mga burubaktot na mga kinahon, ano man kasi tri-mobile o padyak. Kaya po nga ni mga tugang napagayon ang transportasyon. Tapag mayo ka mandara-dara, asin naghihidali ka, digdi ka sa motor, madali po makaabot. Maski sarong pasahero, diretso. Turaan tri-mobile po mga tugang o padyak. Ang padyak maski saro ganin nagdadalagan naman. Kaya lang, bakong araw kan motor na di makina. Ang motor, maski po iyan single sana, pero dakulang bagay po mga tugang. May mga atop naman bagaan motor. Kung panahon ni na tag-uran, may mga atop-atop naman, garo itong parachute. Kaya ini po mga tuganggang, kung totoo ini, maugma po, lalo na ang biyahe digdi sa may partikan na Sentro Salvacion. Kasi yan po duman sa bukid na parte, sa upland, na mga single motor, igwa na po ning special permit o igwa ning prangkesa. Tayan po mga tugang sa partikan na digdi sa may Karanday Antipolo, abot po duman sa may Nababarera. Iyan po mga tugang kampanahon dipisil. Mabakal kaning sira digdi sa sentro, pahalian mo na ning asang, halian mo na ning bituka. Sa paglalakaw pa sana po mga tugang, mabubutod iyan. Pero po sa kunyan, iniman po ang dakulang pagbabago magpunpo na magtukaw, bilang alkalde, si dating alkalde Mel Gaite, gabos po nga farm to market road, gabos po yan pinag-konkreto. Kaya sa rooban po sa nakatabang, duman po mga tugang sa mga taga-upland, dyan po sa Banwaan ka na Baaw Camarines Sur. And pigpadagos man, si natada na mga tinampo na mga lubak-lubak,
Apig padagos ba na pinag road concreting ni Mayor Jeff Biseño. Kaya nan historical kayan. Kaya an upland po mga tugang kanbaaw, magayon na. Abot na duman sa may digdi sa may Pugay, dulong partiyan kanbaaw, abot na duman sa may Iyagan, and duman po sa pay Tapul, asin Biga. Yan ang mga remote barangay po kan Banwaan kan Baaw. Although ang tinampo po dyan sa may Biga, ining inaapod na ito bang kalahi. Apo yung nagsabi nga kalahi, proyekto ka na kalahi, ano lang yan, bakong halakbang. One way lang ang sendang pag road concreting. Pero magayon na. Bako ng laboy kung panahon ni tag-uran. Malata ang mga maestro-maestra sa ngunyan, lalo na po nagkakaigwa ng face-to-face. Naihiling ko. Minsan pano na ang tri-mobile ining top-down. Pasiring po sa Karanday. Ang Karanday aparte po mga tugang kanbaaw, iyo po inian na pinakasentro. Diyan po sa upland. And digdi man sa may partikan bula mga tugang, sa paagi man, kaitong past administration ni ex-mayor Rolando Canit, nagkaigwa man siya ni mga farm to market road. Alagad, dahil niya po natapos sa iyang termino, sa permedyo po mga tugang, kada dahil inaasahan, na-stroke po siya. And pigpadagos ba po mga tugang, kan alkaldesa na si Alkaldesa Migaya Ibasco. Alat na may report kita. Alat. Si Karundang Philip. Halata Karundang Philip. Kakaganta kaning intro. Alat. Hainatsu Aro. Ano kung iyo na ini? Bicol Connection, mga follow-up. Ay, sa ina to. Alat pa ni. Sa ina to. Ay, hindi. Ayan. Okay. Bicol Connection Report. Okay. Good morning sa mga parantabay niya to. Kung ano na ba ang pigdodol-dog mo. Pero naula kita gasan mayor sa Bao na maray mag-duridot. Day man. Kaya dyan pa lang sa panuhan ka na Bao, sabi mo magalit na tinampo. Paglaog mo duman sa orinutan kan agdangan, rolobak ba ka duman? Ay, pasiring to duman sa may San Rafael. Oo. Dyan sa San Rafael, igwa pa dyan portion na, dahil pa man simentado. Oo, di pa. Digdi lang una kita sa Karanday. Medyo magayon-gayon na. Basta, pag duman do sa San Rafael, sa Banwaan ka na Baaw, sa Kailingdig sa may agdangan, may mga portion pa dyan na talagang ibabaga digdi sa may agdangan simentado. Iyo. Pagabot duman sa aranina sa tulay sa Ito, Skilway. inaapod to Karundang Philip Kapatagan. Oo. Pagabot duman sa may Spillway, Oo. siniminto na ito. Bago umabot sa Spillway, kundi rolobak na naman baga. Nagraralataw mga gapo. Tibaan na
Sinabutahe si patrabaho. Daiman, actually, mayo man pa trabaho. Amayo ay pambira. Kunyan, kahaluyan naman gayot, may mga nagpaparaagig yan na para kwari kan panao. Mm. Nag-urot dulsuga po. Ay, kuya, kumbaga mga overcapacity si mga truck na nagraralaog. Garo yan, di ba sa may pili? Oo. Nasa utan sa dry mobile. Una ko nasautan si Kusay, bako palan. O, bako si Kusay sa dry mobile. Takta mo Oo, ngayon. Sabi ka, sabi ni Kusay, ang nakakaraot niya tan tinampo, yung mga parapapadyak. Ang loaded ninda, tulos na. Alakad na loaded na nin 5. O, nawara si Karundang Philip. O nakakaraot man dyan sa tinampo, dyan sa Agdangan, Hmm. mga karabaw sa pamaba. Ayo, tama yan, tama yan ang Karundang Philip. Ano, pag mainit, si pababa, nagagasgas dyan sa paril. Oo. Ngunyan, pag inagihan niya ng tubig, itong tubig uran, narulo mo iyan. Pag inagihan otro, kan pamaba, o yan na, raot na, Laboy na. laboy na. Mm. Ang laboy pati dyan sa parting yan ka na Banuanin Baaw, mapulot. Dali pa yan tabi ang Karundang Philip. Oo. Kaya pag madyan ka, dahil ka magsapatos. Dahil, bitis lang tayo nang ka magrampaog. Oh, maray ko nang gamit mo itong pang-off-road ni RP. Yan, alangkaw na rida. Dahil ka mamong problema, daw yan Laboy. hararo mo ng laboy. Makakahawas ka sa laboy. Maray ko si Mayor Gita, makinding-kinding sa rin sa kalabuyan. Diretso na. Pagkuro kinding sana, na yan tatalabanin laboy. Barabaylihan siya nga panlakaw kayan. Oo. Kung kaibahan pa si Vice Mayor-elect Jerry Breseño, Duwa na sinda. garo na yan mga itik. Duwa na sinda, duwa na. Oo, garo na yan mga itik. Ay, pambira. May nakaulay nga na ako sa Banuan Canbao. Unong klase raw nga ito pag nagrabong adarwa. Dahil, Mayor hanggang Vice Mayor. dahil man pwede magsinabunutan, gabos man para mayong buhok. Ay, makurudot-kudotan da. Inisa mo, inisa ko. Ang bira. Sa Banuan ka na Baaw, sabi kan mga taga-Baaw na nakaulay ko. Amo man ngayadi. Arias na sana baga ngayading ko Mayor hanggang Vice Mayor. Pero pambihira nga ro kaya na no, pambihira. Oo. Nagkatindim sa duwa. Inot. Oo, siyempre sa Banuan Canbao, nagdadakol man bagang federasyon. Iyo, dahil man nagbabados pero nagpaparada ko. Ano yan na Karundang Philip? Hinahapot ko nga ng mga federasyon kayo ni, kung ano yung taarog kaya, sabi kan mga federasyon, mo, man niya magpapakialaman niya. Pambira. Sana kaya kamo ipang nababayad, ay Diyos ko. Kami na sana. Dahil mangita kayo mga alas, duman sa segundo distrito, ang congressman, kalahi man. Ay, iyo. Kalahi man ni Mayor Jeff, saka ni Vice Mayor GBB. Breseño. Iyo, ay pambira. Kaya garuman siya na yan, kalahi sid. Dapat kayan pala, magkagna sila ng nga ko yan. Itong iparegister na nila ang federasyon. Oo, kalahi sid. Kalahisid. Gawa na pala niyan. Si original sa kasi ko yan. Si Parto. Ang Parto ining mga kuyan. Ining mga LGBT. Mga rogbon. Rogbon. Pero dyan sa Banuan kan na buwa, Santiago yan, Santiago Old. Yan. Lourdes, Ogbon. Iyo. Lourdes, Guran. Ini mga, sabi kan iba, ini mga yang barangay na ang mga santo nag-iinaraguman.
Tanong man niya ako, may aki kaya, may ugbon. Nag-urong mo sa mga santa sa kanta. Santa ninyo. Ay, pambira. Ay makonselo man dyan sa Banwaan ka na Baaw. Sa bagay, dahil manaiban kamsur, sa Albay may buhay. Igdi sa baaw digdi sa baaw ano man. Sa Kamsur may buhay. May dayan Albay may buhay. Albay at Kamsur. Kamsur. Taduman yan mambaga si Kong Joey. Siyempre, mayong pagkakaiba. Ining magkataid na probinsya. Dito sa Rion ka na Bicol. Iyo mananggan na. Talagang pag-abot di sa mga bagay na ini, talagang minadakol na salaisid. Pero may duman sa Banwaan kang buhi, dahil ko to bisto, kaagdaan ng residensya dyan sa parting iyan si Congressman Joey Sarte Salceda. May daga dyan da sa buhi. Sabi nga ni, guwang daga sa bato. Tiba mag-star na digdi sa kuyan sa Kamsur. Pwede, baka digdi naman mga congressman. Taning kumbaga si karahayan niyang naginibo duman sa Albay, darahon niya man digdi sa Kamsur. Pwede. Yaon baga digdi si Kagawad Ilik Daday Robles. Perming hayahayan buhay. Iyo, nagiramdaman ko kung panahon kang kampanya. Dawa sa dit sana pero maali. Mga taga-iligan. Nagpapasalamat sa mga nagtarabang sa saya. Ayo, kala yung tanaw tabi, karod ng Pilip. Ano po na masasabi mo, Kagawad, sa taro kabaga sa napili bilang konsyal digdi sa Siyudad Canirig? Siyempre po, good morning po sa gabos po na nagikinig po. Gusto ko pong magpasalamat sa mga padagos pong nagsusuporta, sa mga nagpayaba po kanako. Kung katong kasagsagan ko campaign period hasta sanguan na panahon. Salamat po. Diri ko po nga ni ka-overwhelmed na natawan man po sa chance Kagawad Daday na maging konsyal na kadisudad kadiin. Okay po. Kagawad, igwa lang po akong kaputan sa imo ano. Yes po. Digdi sa siyudad kang Iriga. Siyempre, saro ka na sa city councilor. Ano po ang pwedeng madadara mo na karahayan digdi sa city councilor na hali ka duman sa barangay? Itong i-adaptar mo na karahayan, i-adaptar mo digdi sa siyudad kang Iriga, hali kang barangay Kagawad ka kang San Isidro. Ano ang itong kumbaga legacy na mapapakinabangan kan mga taga-siyudad din Iriga? Ako po ang karo sa legacy na pwede kong maitaw sa siyudad kan Iriga. Siguro po syempre ang barangay official po kaya. Talagang sa tao ang serbisyo. So para po sa ko bilang isang konsehal na po ng siyudad ng Iriga, mas magayon po na ang sarong konsehal nagbababa sa mga tao and continuous communication po kung anong pwedeng maitabang kan sarong konsehal na araw po. And syempre, magi po kita mga layi na mas makatatabang po sa di mga taga-Iriga. Opo. But mong sabihin po mga Kagawad, maburo barangay kang makukonsulta ka kung ano ang pwedeng proyekto o ordinansa na makakatabang sa saindang o digdi sa mga kabarangay mo. Exactly po, sir. Kasi para po kaya ka nakagayunan ka sa lugar, even barangay lang or city municipality, naggagalimpuan sa mga tawo, naggagalinan sa pagtarabangan ka mga tawo, ka mga nasa karod ng Pilip, apod ka giraraya karod ng Pilip, naputol siya sa ibong linya. Ayan ang darayang kan communication. Ayan.
Okay, go ahead. Tabi. Siyempre po, para po kaya ka na ng mga tao sa di syudad kading Iriga, dapat po mag-speak up na din. Tumabang po kita Bot mong sabihin, Tabi, kagawad. Syudad kading Iriga. Kagawad, bot mong sabihin, mag-level up naman. Yes po, siyempre dapat po kita itaas taman po as standards kan pong mga ililihir ta, and siyempre dapat po mga taga-Iriga magtabang-tabang, diri na magrabong-rabong. Iyo ta, tapos na sa eleksyon. Pagkausaran ta na po ni kagagayon kading syudad kading Iriga. Saka, ano pa man naman parte nung dapat isipon tainot, tapos na sa eleksyon. Yes po. Siyempre, pirmita pong isipan na nasa public service kita. Tama. Ana pigsisirbihan ta po bagaman po sa dirita. Ana pigsisirbihan ta po ang mga tao. Tama ta inot si tawo ang naggaluklok. Yes po. Si And tawo. gusto po na nangganay ka, pero diri mo ginigibo efficiently na trabaho bilang isad na public servant. Ako po para ka na. And sa ngunyan na kagawad daday ikabayaan na kumbaga narumduman ko sa ditsa na pirumaali. although dito ka pa napipersonal ta kan panahon yan kaya ako sa baaw. Yes, Oo. Pero sa hiling ko sa imo, madali kang dulukon. Ano po, para po kaya ka na siguro na sa values na in-instill po ka na pamilya ko. Siguro mas magayon po sa usad na tao maging humilde lang. And dawa sa ring aspeto kapag buhay, di magbago. Iyo. Mabuot lang talaga kasi permanente po sa di mundo. Adi pong pag sa serbisyo publiko. Eventually baka the next year, pwede maging private person naman kita, pwede Iyo maging po. padagos. Kaya siguro mas magayon na nguwan po na konsehal ako, ipabayad po man ato pong amin na pagtitiwala ka mga tao po ka na grabe po na dapat pong ikabalit. Iyo, tama. And sa patabi kagawad, sa imong inot na tulong bulan sa pagtukaw mo niya na July 1, ano po ang prioridad mo na dapat mamati kan mga taga-syudad din Iriga? Ako po si priority ko, dahil ko po kaya natapos the storytelling project ko and feeding program sa ito po mga daycare children, sa ito mga indicted children po na sa barangay, bale nakasiyam na ako. So ako pa ako pirang barangay, dakil pa. Ano po yan? Kagawad, ano po yan? Piga-cluster mo? Piga-cluster mo ang mga barangay? Po, every barangay I po, see, bumababa po ako mga nasa 100 na bata and nagbibigay po kasi ako ng mga school supplies. Ay, very good, very good. And nagpa-feeding program po tayo kasi gusto ko din po na makatulong. Kasi education is very important, lalo na ngayon ng mga panahon kasi na-pandemic kita. Kadakil ka na mga igin na nadidipisilan. Iyo po. So, ako po ito usad sa mga programs ko na gusto ko, after taking, siguro after 1 week, mapunan ko naman po to TSP program ko. Kasi daycare children are close to my heart po. Opo. Ang budget po, tabi kagawad, ang budget, ano po yan, salary deduct na lang? Diba sa imong honorarium? O ayan po, may nag-sponsor sa imo? Ano po, sa akin lang po. Okay, very good. Personal money lang po kasi para man po kaya ka na it's a way of giving back also. Okay. Pasalamat ko po an kanda kasi kamaturan po katong buong campaign period. Aside sa nagpakisag po sa buot ka na atong mga igin na nababayad ko kaya sa itong mga mata nila na gusto nila sa pagbabago. Gusto nila na iringgan man po sa mga gusto nilang sabihin. Since mga igin sila, pero nababayad ko na dapat ang tabangan na di mga igin na di kasi their future. Someday po, pwedeng maging presidente sila sa Pilipinas, maging congressman man sila, maging mayor, and likewise konsehal din.
So sabi ko, dapat ang anak kang i-groom ading mga iginta na maging mas maray na citizen kading syudad kading Iriga. And siyempre sila bilang mga igin, matawan man sila sa memories na itatreasure nila sa buhay nila. Okay, kuyan mo pa, last word mo, sabi kagawad, kung ano ang pwede pang maipaabot mo sa mga taga-syudad din Iriga? Siguro po, words of thanks po and appreciation sa ngamin po na nagsuporta, namin ng mga barangays, barangay officials, elected and appointed officials, sa mga ari po ninyo, mga sa media, mga radio announcers po, salamat po kasi punsa poon, nabayad ko man po, na payaba po ninyo na usad na kagawad daday. And siyempre, adi pong pamilya ko. Atong pamilya ko. And then, adi pong buong linyada sa Team Iriga magkausad. Siguro po, nangyari to dahil agpa-purpose si Aman Diyos. Opo. Pero, I am very, very thankful na natawan po ako sa pagkakataon na maging parte sa Team Iriga magkausad. Pakinadaman po sila, for sure. Gusto man akong konsehal nguwan. Isa sila sa mga nagtabang ka na. So, salamat po kaninyo nga. Salamat po. Opo. Okay, karon na Philip. Oo, sa mata makikita na hayay ang buhay ni Kagawad Daday. Iyo, karon na Philip. Maski nga di ko panahiling siya kagawad daday, pigi-imagine ko, mabuoton siya tapos madaling dulokon. Ayo, magdang ka na sa matuso, sa mga langoy-langoy ka. Libre langoy ka dyan. Igwa man duman. Ay, gwa ka man. Igwa ka man. Nangungumpitin siya ka na kaya pa di. Harayok man. So, initabi paringyo na pakikipagulay niya to ki Kagawad elect Daday Robles ka na syudad min Iriga. Alidigdi sa kuyang location ini man si Philip Parasena, RPN Radio. Report! Okay mga tugang yan si karundang Philip. Bakit ang magpadagos? O yung unang sambuyan nagkapirang mga hanap buhay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapansin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ko ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pag drive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Okay mo ito gang bel talaga kita digdi sa tuyang programa. Oy, kumusta si mga nag-iipos pa lang nin pamuntuhan? Sabi kan iba, di kaya para problema kan pamuntuhan ta. Kung ano ang yaon dyan, iyon na yan. Oy, si may mga mayo ning panira, dahil paglastikohon, si manok na yaon sa kataning. Katibaan pag nadakop ka mo. Problema yan. Ang iba man po mga tugang lalastikohon sa manok, kan kataning, kung dahi bibitikon. Pagluto na, aadaw na so padihon, sumay sa diri kan manok. Panidig di ka na gaya panibagkakanta. May panira ako, nagtinula pati gaya ako. Si padihon man ay mabakal ng kuyan, purog. Iyo gaya padita pagkakan nga, taragay-tagay kita. Pagkatapos kaya itong pagkakan, nagtataragay-tagay na. Ano nga pa di, kumusta man si manok? Ay nga pa di malasa. Di arab sa manok niya na pala. Ay pambira. Kundi nga pa di. Di ko nga nailing sulalong ko. At ang ngayang naka-schedule na itong pambulang. Iyon na pala si pigpulutanan. Si pinagpanirakan na pamuntuhan. Oh, dahil po niyan nindo pag-ibuhod ha. Ano ba sa mga may mga kataning na manok? Pagbako nindo, dahil po pag-ibuhod yan. Ako yan, malain po yan. Kung may kursyonada, bakalon. Pag sinabing, dahil ko mga yan pinagpapabakal, hagadon. O, tiba't itaw sa indo. Tainot, nagsabi naman na dahil man ipapabakal. Oh, hagadon kung antik iyan. Okay, buto kagwa na po kita ning 24 minutos. Bakalisan alas 10 din na pagkaaga. Oy, magayon so urulay-ulay mini kagawad daday. Yan ang saro sa mga servidor. Inaapod ng mga servidor. Dahil po na problema kan fundo, kan sa iya nga proyekto na feeding program duman po sa mga barangay, digdi po sa syudad kan Iriga. Hali po sa iya personally. And igwa pa po siyang sarupang programa na nagpapanaoning mga school supplies. Uy, duwa na po kamo kagawad. Ayan man po, sa laong ning 10 taon, kung dahil lang po nag-pandemic kita, duro-diretso man so programa ni Vice Mayor GBB. Inapod niya ining Notebook of Hope. Kaya ayan po mga tugang kaya si mga nanggaranang servidor, magsyudad, magprobinsya, magbanwaan man iyan, o tibaad po, pangarugan po nindo. Pangarugan po nindo si Kagawad Daday. Na igwa pong programa, alagad dahil po siya nagre-rely duman sa mga sponsor. Sa diri pong bulsa. Dahil lang niya naisabi na kamo ang busko.
Taan iba po kaya mga tugag ng mga ilihidong opisyal. Dahil ko mang ginagabos. An iba, ako ang boss nyo. Kaya na bagya sa marhay na kamutangan. O, ang nasa inda nga kamugtakan, marahay-rahay na. O, pero, si Kagawad Daday po mga tuwang, dahil lang niya na isabi na kamo ang boss ko. Kung mayo kamo, mayo man ako digdi sa sakuyang posisyon. Garo itong slogan ni kuya ni Vice Mayor. Dawa turog pwedeng gisingon. Ito pala naaraman ko na agum doktora. Kaya pag emergency dawa po turog pwedeng gisingon. Ay pambira. Kaya pala naisipan na slogan ni Vice Mayor na dawa po turog, pwedeng gisingon, at agumpo niya doktora. Pag kaypuan, emergency, kaypuan lang sa iyang agum, may nangangaipong nga pasyente, siyempre papukawod si doktora. Ay, si mga gusto pong magpartisipar digdi po sa programa. O ya po sa kuyang personal text line 0912 77 96 777. Sabi ni karundang Joey Lim, abot ka pa ngayang Hunyo. Ay, abaan. Ay, gwa kaya nga importanteng kuyan si Karundang Joey. Kaya kita ngunang tinawan ng authority na magkapot kan sa iyang programa. O, kaya tama-tama ning pasasalamat sa kanakli po mga tugang. Kitaan na pinag-unra ni Karundang Joey. And also si Ma'am Kyla Aligasyon. And sa iba pa pong mga impormasyon po mga tugang, ilabyog ta duman sa banwaan kan balatan. Ang balatan po sa ngunyan mga tugang, iyo man ini ang pinagpaabot kada incumbent nananggana na si Mayor Nina Bagasbas na si mga proyekto na sa ngunyan dahil pa po na implementar alagad kan na panahon niya, pero siya manggiraray ang alkalde kan balatan. Iyan po mga tugang maipapadagos. Ay abaan na ka na panahon na kuyan. Karampanyahan. Talagang dahil mo po masabi. Kung siya say magana. Tainot, gabos man sinda kadakol ang tawo. Si aspirante, ding abliter, matawo man. Si Councilor Narito, matawo man. Si Ma'am Chat, apelyido ni Ma'am Chat? Barbosa, igwa man tawo. O si Ma'am Nina Bagasbas, matawo man. O kaya kumbaga, nag-resulta duman sa pagboto. Kung sisay ang pinakatawo na sikreto. Iyan mga tugang ang sikreto kan tawo. Sida ay mga naggigirong. Aday mo aram kung si isay mananggadan sa inda nga
susuportaran. Kaya congratulations po mga tugang kay alkalde sa nina Bagasbas. Diyan po sa Banwaan kan Nabalatan. And iyon na po nga ni ini pinagapaabot man ni Kagawad Daday na maski po anuan na partido gabos na po kamunang garana tarabang-tabang na kung anuan mga marhay na programa na maikakatabang sa saindong komunidad dahil na po magparaisip na kung ano-anong partido. And sa man po mga nanggarana, better luck next time. Dahil po kamo manisganar. Sasabi po kan kagurangnan, igwaman para sa indo. Ngunyan bako panindong panahon. Alagad pag napapanahon naman po kamo na masirbe sa banwaan, sa syudad, sa probinsya o sa nasyon, igwaman para sa indo. Iyan po mga tugang, narumduman ko time na since 1993. 7 years ago po, 7 years po na naging kuyan ako. Sa kasagsagi man po pagpapadakula kan sa kuya mga aki, naging driver po ako sa pampublikong lunadan. Alagad po mga tugang, ang tugon sa kuya kan sa kuyang ina, daig ka ngaya magparapaki-relapagan dyan sa kapwa mo driver. Taano man niya ako, igwa man ngayang taga mo sa imo si kagurangnan. Ang gabos ngayang pasahero may designadong lunadan. Iyo man ang ganda po mga tugang, tama man. Taginibo ko po ito, luhay-luhay lang ako. Di ako nakikipaglapagan. Alagad, may nahihiling akong sa inutan na kapwa ako namamasada man, pero ang pasayro duman sa kuya nasakay. Kaya, ayan po mga tugang example ko lang yan duman sa mga kandidato na dahil po pinalad. Igwa man po para sa indo, kumbaga dahil pa napapanahon. Pag panahon na po nindo, lalo po si mga first timer, si mga bagito, sa batalyakan politika, dahil po kamo madisganar. Si GBB nga ni, si GBB, si Jerry Borila Briseño, ang Vice Mayor kan Baaw. Pirang bisis po siya nadaog sa kargong pagkaalkalde. Pero dahil po siya nag-surrender. Ngunyan po mga tugang, siguro, sabi ka na kagurangnan, ibaba mo ang sa imong pesto, ta itatao ko sa imo. Kaya po nagkandidato siya ning pagkabisi alkalde, dyan po sa Banwaan kan Baaw, yan, maray po, pinalad na siya. Tsaka kung igwa ka pong mga marhay man na naginibuhan sa imong kapwa, itong bako ikang maringis, bako ikang akit, pag na may nakikiulay, bako ikang suplada, siyempre po mga tugang ang kagurangnan, nagrurumdum man iyan. Dahil lang po mga tugang nagadan si naging vice mayor, naging councilor, si delayed Moises Sureta, kan Banwaan kan Bula. Ito po mga tugang ang legacy ka ito abot sa ngunyan, narumduman po. Ano po ang legacy binayaan? Nabot po sa ngunyan pigurumdum kan mga taga-Bula. Ang libreng tikmo, libreng gabot gipon. Si anesthesia, yaon pa sa iya, mayo pong gagastuson. Si mga taga-Bula na nagpapatikmo,
kay Dr. Dentista po kaya ito, si Dr. Moises Sureta, akan bula. O igwaman mga dentista ko ta, alagad daiman na arog, so projects, kato di naging vice, nag-assume bilang alkalde, ang panahon po ni Rolando Canit, asin ini po mga tugang hanggang sa naghali po siya sa ibabaw kang kinaban. Ito po pigrumdum kan mga taga-bula. Okay, igwaman po mga tugang na nagkandidatong dentista ay inda. Pwede ngayang maghagad din na diskwento. Kamal ngaya kabulong. Ay, pambira. Kaya iyo man po ito mga tugang, anak ko anyaman. Dahil na ako maminsyon. Kaya naman po sa mga may kaisipan, magtapsok sa batalya kang politika, dahil po kamo maging maimot. Pag may kaisipan po kamo na magtapsok sa batalya kang politika. Kung pwede po nga ni, an mga santo po baga bago nagiging santo, nagpaparamdam muna yan, nagkakaigwa niya ng mga milagro, and then bago yan ideklara na lehitimong santo, si mga milagro na gibuhan niya nasa publiko, sa publiko tanganing ideklara siya kan Batikan na saro siyang santo. Kabaing man po yan mga tugang kan sa batalya kang politika. Oy, kumusta si mga late tuner? Yaw po kamungon yan sa RPN, DCGI, Radyo Ronda. Anyaw po sa programa. Ang regular host po kaya mga tugang medyo nagpapadiskanso. Si Karunda nga Juwilim. Kaya ang sa indong nantabayanan, iyo po si Karunda nga June Badung Batan. And ano daw po dumas po sa mga munisipyo, adig di po sa Rinconada, implementer po nindo, lalo na po sa mga kagawad na ang nakakaputan po nindong komitiba, iyo po sa lado po ka na transport station. Na magkaigwa po ning color coding. Kasangunyan po mga tugang sa kadaklikan na lunadan, sa kadaklikan Trimobile, mana pong pasahero na nakukua. Tanganing gabos man po mga tugang maunra. Taan color coding po mga tugang inot, nababawasan ang Trimobile sa kalsada. And ang trapiko medyo nagbabawas-bawas man. Ang sarong aldaw po mga tugang na pag-diskanso kan mga Trimobile, iyan po mga tugang panahon na i-check nindaan sa indang Trimobile. Si engine, si kaha, si rueda, nataganing otro aldaw po mga tugang, kumbaga magkaigwasin dani na day off. Panahonin mapag-check kan sa mga behikulo, nataganing otro aldaw, nasa kondisyon naman. Tsaka kita po baga mga tugang maski nga ni makina nag-overheat,
kita pa kayang tao na dahil mag-overheat. And ikakareparo taman yan sa pamilya. Kung ano ang mga pagkukulang sa laog kan harong, iyan po mga tugang, narareparo man iyan kung nagkakaigwa kita ng coding. Halimbawa, si Lunes, ano ang last digit kan sa indong body number? O, iyo yan. Halimbawa, 1, o di, Lunes. O, si numero 2, Martes. And abot man sa na yan sa, kuyan, sa 7 aldaw, sa 7 aldaw pumagayan, taan na Sabado, Domingo, pwedeng i-consider na open. Mayong coding ang Sabado, Domingo. O pwede man si 1-2, Lunes. Basta sa loob po kan 7 aldaw, magagawa po kita ning day off. Tabako man po yan mga tugang karahayan, kan iba kundi karahayan man sana yan, kan mga driver. Si pag-check kan kan trimobile, ikakareparo sa loob kan harong, ikakareparo kan mga kaakian, kung ano ang mga pagkukulang. Asin, pwede po sindang magkaigwaning banding habang nagpapamunto. Na kung nasa biyahe, kung sa'y kaaboto ng gutom, kung sa'y na mga duman kay Aling Karin, si Aling Karin, pati day man yan nagsasayuma. Ka na mga driver na makakandyan. So, si Aling Karin, open man iyan basta may sintabo ka, may pambayad ka. Si Aling Karinderia. Yeah. Pero kung yaw ka mo sa harong, nagkakakan ka mo, kahampang ang agum, ang mga aki, pwede po ka mo mag-urulay-ulay. Taiba man po mga tugang ang nagkakagan na pagal. Dahil ka ngayon magparagirong, tapagal ako. Dahil ngayon magparahapot na nagkakakan ako. Pagal-pagal po kaya mga tugang hali sa pagbiyahe. Pero kung igwa kitang rest na sarong aldaw, panahon ta sa pamilya na magkaurulay-ulay, lalo na po si may mga nag-i-eskwela pa mga kaakian, mahapot ta po ano ang pagkukulang. Ano pa ang kaipuhan mo? Ano ang dahi mo pa nababakal? Igwa kang bulpen, igwa kang lapis, o anong project na gagastusan? Ayan po mga tuwang, dahil po pag-asa lang sa tuyang agum na babae. Na pirming katuwang yan, an mag-agum, an lalaki saka babae. Tasi ina, ay, inda nga yakiitay mo, kinigaw nga yung kwarta. Duma ka nga magsabi. Pero kung yan po mga tugag si mag-agum, ay, pirti an urulay-ulay. Dahil ka na nga yan nunoy magproblema, tamay na may kinayudan man ako, kasulma sa loog ni na ako yan sa loog ni na anom na aldo. Dahil man nga mauubos. Nakakaraos bang katapang arual daw? Igwa pa man tada. Guro ano daw nga ang project na babakalon. Pero po mga tugang kun mayo an mag-agom, nagpapahayag sa aki, ay inda. Siya, mo ngayon ang responsibility kaya na. Okay, mga tugagwa na kita din na 45 minutos, bakalisan alas 10. Bot 7 yun, igwa na lang 15 minutos. Antes bag alas 11 ni na pagkaaga. Ay, paabotan ko ning maugbang pag-antabay. Si Chong Isos. Si Chong Isos na... ano pilyado ka ni Chong Isos? Diyan po sa may San Roque. Pigo para abang-abangan ako duman sa ibong na estasyon. Nya ko, yaon ako sa Iriga. Duman niya ako sa antigong estasyon. Ang pinakainot na estasyon niya ako digdi sa Rinconada. Ay, sa to na ngayon ka di siki ay.
amo po nga nako. Duman naman nga ako ma-tune in. O kaya si mga listeners ko po, mga tugang duman sa ibong, o yaw na po digdi nagrelipatan naman. Kaya si Chong Isos, ugmahon pati pag-anpakaran niya na sasambitan. Birgonyo pala niyo, narumduman ko na. Si Chong Isos na Birgonyo. And kumusta dyan sa Banwaan kan Bato? Oy, si Padihon kasubago apod sa kuya. Garo nga pa din nadagog ko sa boses mo. Ano man nga sa EM band. Ayun niya ako, paditayaw na ko sa DCKI. Kaya daw nga yan. O kaya nga si Agom, nakatune in naman. Kumusta si Pading si Maumay? Dyan po ini sa may Bato. And kumusta na sana sa Gabos na nakatune in dyan po sa Banwaan kan Bato. And dyan man sa Banwaan kan Buhi. Buhi Camarines Sur ano. Igwa na po kamong bagong alkalde. Dyan po sa Banwaan kan Buhi. Pero po mga tugang ini ang narireparo ko. Ang proyekto po mga tugang kan nagtalikod na alkalde, but sabihin kung nariribayan po ang mga alkalde, ang proyekto kuminsan dahil na po dinadagos. Taan rason, iyo ngayang mabibinipisyaran ngaya, iyo ngayang mauunra, sinagtalikod na administrasyon. Dahil po mga tugang, sayang kan budget. Kung iyan man po mga tugang hama naman sana, ang budget kayan, maski po si isay magtukaw na alkalde, daguson po yan, tagaro yan nagrawraw kaning proyekto, nagrawraw kaning kwarta. Taigwa po mga tugang kung minsan rarason, ay dahil ko na ngayon nadaguson, bako man ngayon akong mauunra. Pinunat bagagayan kan kuyan kan nakaaging administrasyon. O siyempre ngayon rumdumon kayan so nakaagi bako man ngayang ako. Pero si mga tao man maisip-isip ano mga taday na mga dinagos ni Mayor. Mantang siya naman ngayon siya naman ang nakatukaw.
Okay mo tugang nga, pasensya na po ano. Ay, wag kita nga pigakaulay sa cellphone. Medyo, sabi ko, dikit na pasensya. Siguro sa kadaklipok mga tugang kantawo kan nag-aapila na maghagad din tabang dyan po sa Kapuerte. Pinag-didividir man po yan. Oy, pabutan ko ning happy listening dyan sa Kapuerte. Digdi po anong barangay na, San Miguel Nagaro yan. O San Roque. Yan po sa Haranikang Central. Digdi po sa syudad ka na Iriga. And sa gabos pong nakantabay ko niyan, kumusta na sana? Diyan po sa Banwaan kan Bato, lalo na si Padi. Si Padi, maski day ko nailing, nagpaparagwapo na sana. Kumusta na sana sa kuya nga Tinubong? Kumusta na pamilya Binusa Maumay? Diyan po sa Banwaan kan na Bato, Camarines Sur. Igwa na kita mga tugang ni 6 minutos antes mag alas 11. Oy, si mga nakakalingaw, sapla na. Si mga mayo paning panira. Igwa pong panira na madali. Basta may nyug ka mo, may asin, iyo na yan. Kudkudon sinyo, kaganing asin, isa lamog na duman sa maluto ay abaan ng siram. And kumusta man sa pamilya Misuga, ang pamilya Burason, pamilya Briones, and also ang pamilya Batan. Pwede digdi sa syudad kang Iriga, igwa man digding Batan. Itong aki po itong dipunto na si Engineer Kayabyab Batan. Nabisto ko ito kitong maging OIC, manager diyan sa Kasureko. Si mga aki reo naman diyan. Hali po sindang Ilocos. Kaya si ito bagang undersecretary kang DOTR na si JJ Batan ay abaan na yan. Abang gayon na pagdanguguna. Okay mo ito kang 4 minutos antes magpaaram kasi ito yung programa. Nakaibanan ta po sa paglilingkod bayan. Yaon po si Karundang Philip Barasina with City Councilor Dadaya Moralio. Sa pangaran po ka na regular host na si Karundang Joey Habanalim. Kita po ang nagkairibanan. June Badong Batan. Nakaibanan ta po duman sa transmitter. Yan po si Felix Lagrimas. And ang Playboy na day nagbabago, day nagkukupas. Si Jimmy Guanzon. Pangirit-ngirit lang iyan. Pero inda. Digdi sa studio. Katuwang taman si Cha. Sabi nga ni Cha Cha Cha. Charlie Boy na ubra. And sa information,
Si Rodel. Si Rodel. Medyo, dahil ko pa ka mo memorize na marahay. Rodel Cesar, yan. Palibasa, bago lang kita, dahil ko pa na may memorize sa ang gabos na Kuya Nigdi. Apira lang kay Ma'am Kyle. Si Ma'am Kyle Legasyon. Okay po mga tugang, mapaaram na kita. Sa aga, siring na oras sa istasyon. Nigdi lang yan sa RPNDCKI Radio Ronda. Good morning man dyan sa harong. Si Mrs. Rosemary Burason Batan. Oy, so aki ko tibadyaon na dyan, ha? Sabi ko, sundoon ako ta. Dipisil mag-commute. Okay, mga tugag, salamat and God bless. Mapasatuya man lugod, ang biyaya kan sa tuyang kagurangnan.